Transdoni al vi vian personan donacon por la centro. Estis farita por vi, por honori kaj danki vian talenton. Ni dankas al vi. Jesu Kristo ni pekas. Lumo la verda stel. Eble estas por la ovestro, ja, vaja. Mi devas diri, ke fariĝis iom kristnaska, ĉar kiam mi tranĉis la vitron, mi rimarkis, ke ĝi devus esti horizontala. Vi povas uzi kristnaska. Bone, mi uzos ĝin dum la tuta jaro, kaj... Peter. Peter, pardon. Interkultura Centro Herzberg, auch Germana Esperanto Centro Herzberg. Tio ni aldonas ankoraŭ ke ni intence elektis Interkultura Centro Herzberg. Ĝi estas Esperanto nomo, sed ne estas la vorto Esperanto. Kai multai demandas kai juste pro tio ĉar mi multe kunlaboras en la urbo kun aliaj asocioj kun aliaj ne esperantaj organizaĵoj aŭ kun tio mi estas transdonita.